kitawi pah ahi a, tua mi sim nang nei vang e. Psalm number 127, khat ah sim pan uai. Mangpan in a lamsih le a lam mite a sem ding thawn liah uh hi. Mangpan khuapi a vensih le a veng mite a thawn liah uh hi. Mangpan a Lai Siangtho i sim i tan ciat ding bualin zawng pia ta hen. Tunin Mangpa pang lo a inn lam, Mangpa pang lo a khuapi veng i hi kha ding za aw i dan hi i Lai Siangtho ah i mu a. Tua ziahin ka mi inn kilamin, ka mi inn na lamin gualzawlna hei ang kipan ahi ei ci ngaihtuahna tampi zong inn neite a na nei ding uh a, a na neina ban uh ah tua mi gualzawlna hing kipatna pa tungtawna kipat a ka lamkhiat ahi ai leh ka mi inn ka lamkhiat a innkuan hon tawh kitontonin hun peisa a ka sep dih lo, ka bawl dih lo ahi ei i cih ciam ahi lo leh ang siampa Pasian deihna banga hinkhua ka zah kha lo a na um ahi ai leh tunin ka mi inn tha ka luan tawh kitontonin keima Pasian a dingin pan ka la tha ding hi ci hi. Ka mi inn neite in thei hen lai leh ka ut a, tua ziahin ka mi inn pen khu hinkhua tha tawh innkuan hong a innkuan lut dingin tunin Mangpa Jesu minin kei Pasian suapa ka hin cial ahi. Innkuan honna lam ka vai in. To, to. Mipi ding ciat vau e aw, innkuan hon sung, inn sung a pen a lamkai deuh teng va lut van maw. Ei, na to den mai ni e. Tuni date 25 April, kum 2026 kigin ni in keima Pasian sua in Pa Zam Kho Bin le a innsung mite Pasian a kipat a gualzawl atna tan uh. Innkuan Pa tawh, Tapa tawh, Hagau Siangtho minin ka hong ta hi. Mipite i khut beng kik vai le. Mipite a mu thei ta, thang a to na kihong thei lo. Maitam, maitam. Siamsiam Bu, bung 8, cang 20 a pat 21 tan. Tua ciang Noah in Mangpa kungah maitam a bawl a, sa siang zosia lah le va siang zosia lah ah a la a, maitam ah haltum sin lah a la hi. Tua le Mangpan tua gimnamtui, tua le Mangpan tua gimnamtui ah a za in, tua ciang Mangpan a lungsim in, mihing zia in leitung hamsiat lo nawn bawk si vang, mihing lungtang ngaihtuahnate khu a neu lai uh a kipat a gilo hi mawk ahi thuai a, tua ka bawl bangin silhing cinteng zong ka sumang nawn bawk si ding hi. Mangpan a Lai Siangtho sim tan ciat ding bawk zaw pia ta hen. Amen. Tuni in Noah maitam tungtawn a kipat a maitam Pasian in a san dan, maitam hi a value dan, maitam tungtawn a kipat a Pasian in mihingte ama siamsa a thu i ci dei mah ama lemguat banga i hinkhua ang zat lo ta se un leh leitungah a siamsa mihingte hi ta in, ganhingte hi ta in, tu le vate hi ta in, a bawnin a vawt cimit i ci dei mah, a that cimit a, hi zong leh Noah maitam lui le tungtawn a kipanin mihingte le ganhing gantate hi sumang nawn lo dingin a lungsimah aman thuciam a bawl ahi. Tua ci mah bangin hi tuni-in tami maitam i koih hi, maitam i siam hi. A pa ngeina a siam hi zaw lo dingin tami maitam i siam hi. Inn tha, Pasian gualzawlna hi tan, inn tha i luan hi, inn hi tawh kitonton a, tami inn sungah Pasian mangdamna bangci leh a kisem thei ve. Tami inn sunga teng mite in bangci leh Pasian a dingin ka hinkhua ka pia thei ve ci hi ngaihtuahna maitam hong suak hen len. Tua leh tami maitam tungtawn a kipanin tami inn sungah inn neinu, inn neipa le a tu a tate in gualzawlna a tanna uh hong kipatna hong suak ta hen. Amen. Maitam Pasian khut ah lan va uh. Mangpa mai-ah kun va uh. Ka bel uh le ka bia uh hingzing lamdang ngei lo le kikhel cih nei ngei lo Mangpa ka Pasian, khuavel na siam a, tua mi innkuantu dingin mihingte nang siam kia a, hi zong le mihingte nangma thuhun zui lo a hinkhua ka zat lai un na kisia a, nang sumang a, hi zong le ka pu Noah, nangma mi diktak ahina tungtawnah, ama tungtawn a kipat a Mangpa Pasian hinna tha, damna tha nang na pia. Tuni a kote zong amaute tungtawn a kipat a damna ka ngahna uh ahina tungtawnah nangma silbawl theihna mu thei a um zia in na min lopi phatin na tungah nuamthu ka tung uh ahi. Mangpa Pasian, tuni in Pa Zam Khua Gin le a ta a tute in tami inn tha ang lo inn pawt hong ding thu ka dah ka zah lai un, a ni le a hunte laitui laikuan in ka hial uh a, tua mi laitui laikuan a gen hi mahmah le zong Mangpa ka Pasian, a sutangtung theitu nangma na hi a, kote ka sutangtung thei si uh a, hi zong le nangma nang sutangtung sa a, a innkuan honzaw tawh kitonton a Mangpa Pasian, tami inn sunga lut a, nangma maitam lem thei a mi hi zatte damna tawh nang pui zia in zong na tungah lungdam thu ka hong tung uh ahi. Tami inn a lam lai uh a kipat a Mangpa Pasian, na gualzawlna sumnu sumpate a na dong uh, gentah lo a na gualzawlna a tan uh, a lamtute hi ta, inn neite hi ta in, kisukha thei le liam thei bai thei le te tawh nangman na na kipelsa a, buaina bangmah om lo a, zaw le hon ahi ta zia in zong na kungah lungdam thu ka hong tung kia uh ahi. Mangpa ka Pasian, ka pu Noah maitam sangpa Pasian, tuni in nangma in zong tuni in tami maitam hing sang in cin zong na kembul ah ka hong thum uh ahi. Tham loin tami maitam na van meikuang tawh hing hal in len, a gimnamtui in na Mang Topa hing kimvel in, tua mi gimnamtui hing zamsuh in, tami inn sung hing zelsuah in, Mangpa Pasian, tua mi gimnamtui in tami inn sungah cidam ludamna le nangma theizinna ang tuan lutna hing suaksa in cin, tami maitam na khut ah ka hing lam ahi. Mangpa ka Pasian, tuni hun in tami inn ah hing kilamin, kote in bawl thei bangmah ka nei si. Nangma sep theihna le nangma bawl theihna le nangma thahatna zal a lamzo ka hi kiton hing lua ding ka hi ta uh a, tami inn kong lua nading uh nidang lai hun dang, nidang lai in Mangpa ka Pasian, tami inn mun ah a siang lo nangma deih lo lampang kibawlna a na suak mai thei zong le tuni tua mite zosia Jesu min tawh hong suksiangtho sa in ci, na kembul ah ka hing thum uh ahi. Tami inn sungah a rum tenah Mangpa Pasian, nangma Hagau Siangtho mu thei loin pawl in len, Tami inn ang luah ciangun le a inn neite, a inn neinu, a inn neipa le a tu a tate Mangpa Pasian ki-itna, kituahna, kilemna le nangma adinga mangngam nasepna, kalpisuanna innsung ang suah thei nadingin nangma a lau ah mu thei lo Hagau in va kilang zing dingin na hehpihna, na panpihna kong thum ahi. Tami inn a lamna tungtawn mah zong Mangpa Pasian na gualzawhsa a tanu sumnu sumpa tamtakte a seng ding uh a, hi zong le tua mi sumnu sumpa semte uh tungtawn a kipan a Mangpa ka Pasian, amaute lunghimawh mai lo a nangma gualzawhna a tamzaw sem a tanna uh inn ang suah theih nading le ang muh theihna uh sumnu sumpa ang suah theih nadingin nangma in tami inn sungah a mimal ciat uh a sep a bawlna lo sia uh nangma in gualzawl ta cin na gualzawlna teng thum ding ahi. Mangpa ka Pasian, tuni hun a ang kisapna ding uh a bul nang pansak mah bangin a tawp tan ciang a zong buaina bangmah om lo a hong zangsa a, tami inn sungah inn neinu le inn neipa adinga a tu a tate tawh nangma mangngam nasem te innkuan zo ding le amaute welcome zo ding le amaute zingpin zo dingin zong cidam ludamnate tawh nangma in tami inn sungah mapui tancin zong na hehpihna, na panpihna kong thum pia uh hi. Mangpa ka Pasian, nangman tami maitang tungtawn a kipanin ko ang kalsuante zosia zong Mangpa, na hehpihna, na lungsiatna nang kalsuanna maitang suahsa in leng tham loin tami inn sunga dinga na gualzawlna thupi tak in ang suah thei dingin na suah hat lo le cing lo na khut siangtho a lan in Pa tawh, Tapa tawh, Thagau Siangtho min in ka hing lan uh ahi. Amen. Hi tan a, tu hun zawh nai ta. Pa Pasian, hun hoih hun pha nong ngahsak a, ka hinna ka damna nong kipitsak a, na hoih na zal zo a tuni a Mangpa, inntekte in na gualzawhna thupi tak a tan uh, nangma min a hong ding ciang gimna program a bawl uh, a hun a mun a hong pui kai, hih tan ciang a na tate hong pui khawm, kipahthu na kong kang tun hi. Pa Pasian, tu-in hong khadatnate bang ka zo ta uh a, program pai to ding ka hihna uh ah Mangpa, ka kisam nadingte uh ah nangma muh theih loh gawin na tate hong pawl inla, ka gen ka sahte uh Mangpa, nangma min thupina, mihing thupina hi zaw lo a, nangma min tungtawn a thupina na tun mai thei dingin, muh theih loh na tate nang pawl dingin nangma kong cial uh hi. Hih mi inn a hoih a, inn thah, inn nuam ahi a, Pa Pasian, inn nuam inn thah ahi dungzui-in a sunga omte zong tua bang thahna, nopna tawh tenpih in ci-in amaute ading ka ngetsak hi. Ka kimanna zosia uh Mangpa, a bul nang patsak pen a tawp tan a buai theihna thusia lasiate tawh kipelsak a, kipak thanuam a, a zo thei dingin a mi tan a mi khat ciat ah Mangpa nangman a kigenkhia, a kisakkhiate a theithei, a hamphatpih thei, a kipahpih thei dingin na thupha tawh ompih in ci-in na panpihna ka Mangpa Jesu min na kong kang thum hi. Amen. Kipak omin, hun pat thumna i nei zo ta, tun program a banban a dena kang simsa teng hi. A masan programte uh hong musah, hong zangsah Pasian in thupina tang masa hen la. Ciang le tuni ka zawlpa innkuan hong hi. Pasian hoihna ahi a, phai a pat a galtai hong tungin hua inn mun lei in hong lamkhia ci hi. Pasian hoihna ahi zia, a velin Pasian min ka phat ahi. Ule tunia ka zawlpa innkuan hongna a hong pei a tha le zung senga, ahi lo le panpihna tuamtuam banah, nisat a sat khawhsa lo a, gim le tawl khawhsa lo a, hih mi hong zakpi a, hong suthupi zosia na bawnpi un, innsung mite tangin vaidawnna salam ka bawl ahi. A masa pen penin Pasian in thupina tang hen la. Tunia hia Zam Khua Gin le Kikim in inn hong lam theihna a bul a bal ka hong gen ding a, ka gen ma-in Sam 127-na Bible tang kilah mahmah maw i sim gige. Sam 127 tang 1-na bang i gen ei Pasian in. Psalm 127. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. Unless the Lord watch over the city, the watchman stays awake in vain. Mangpa na thu i sim i bawn va dingin gual hong bawl hen la. Hih Solomon la ahi a, Solomon in a gen ahi a, Pasian in inn a lam sih leh a lamtute a thawn ahi. Khuapi a veng sih leh maw, a vengtute a thawn ahi a ci a, tuni-in hiah zani zingkalin Gigin le a lawinu Kikim in, Pa Tual, hiah inn ka lam uh, loan hih zat ka la un, hih tawh banga dedication program ka bawl ding uh, ci a ka koih holim lailai un zong a hamnate uh ah i kivaihawm dan le Pasian dan a aw teng un a bawhsiatna uh thu ka maitang ah gen a, hihte gen nawn ka ci ngal a, ken Pasian in a thei dia. Hiah mipite mai thu ka gen khia sih ding a, Nagaland a Makokchung a ka kiposting a, kum 2 le kim ka om zo in, 1999 kumin Imphal ah airport ah manager dingin, branch manager dingin a hong kitransfer. Hu lai-in scale 2 ka hi a, ahih leh kei hi Imphal ah manager ding Thangal Bazar a dingin ka ut a, ka kiphin a ka sapte kungah, Deu pa ni ah Dimapur lamah hong om sa uh cin a, na ut loh loh na uh ah Allahabad ah UP ah Lucknow ah hong om sa uh cin a, tua Thangal ah nang koih dih uh ka cih leh, ka lawmpa J Simrei le Kau Go Lal tunin a hong telsia a hong pai va, Kau Go Lal in tual thang ngol sin ang ci a, Imphal ah zong manager tho dih ka le, Changang ngei ah zong manager tho dih. Pumpi mei a pang sangin meng lutan a pang a hoih zaw cih Kau Go Lal in hong gen a. A Imphal a om leng zong tua branch manager tho dih a lian zaw. Hi leng airport ah huci-in October, November la vel ah hong report in, hong report zo in kum 2000 hong lut to in hua. Zingkal khat hi MLA Rongman kici nidang lai-a headquarter a na teng a lawinu zong ei unau Marte hi a, amah tawh ki-inn veng ka hi a. Hu, ka inn nung lam va supermarket a inn nung lamah kuapi vel bang vel ka bawl lai-in kikim a tanu tua Pastor Kam Min Thang a lawinu hong va in, Pu, pu, pu hong cin kei thei ngei lo. Zam Khua Gen le kikim zong ka thei lo. Na pa koi e ka cih leh, Zam Khua Gen hi bang a bawl e ka cih leh, rickshaw a tawl hi ci. Ai leh na sep a tai mai bang a ci e ka cih leh, thei sing maw, hong sawl aw ka cin ka koh leh, hua hong kihe panin, hong kihe in ka gari Gypsy ka tawlsa a, hua cia ka hong kizuih to leh Bank of Baroda nasep nadih sweeper, inn phiat le peon cih vel a hong kila a. Huci-in Gikin kungah employment exchange ah registration lamfel a kibawl ngai ka cih leh, a certificate dia bang dih um lo kit in hiah, a Pa Kham Meng ten khoikhoi lamah arrangement na bawl uh a cu ka thei sia. Class 8 pass itna vel hong bawl uh cin kithot leh, hun hong pai to zelin Khamte ang mu a, kei cu munah ka om nawn sia, ka lawmte om toto a, ka lawmte in zong a na panpih to a, kei zalin. Huci-in tu-in permanent Kham hong mu in, Pasian hehpihna tawh ci lei a thu, a thupiate Zam Khua Gen le a zi in zui sih leng Pasian hehpihna i ci mei dia. Pasian hehpihna in Kham hong sem toto in a nuai a Bimol lawi tawh bang a kihau a ka tawp dih ang cia. Laizang, laizang tawp cin ci Meitei ten a ut ut danin a bawl sawm a, ama na zadah a, a kitom a, a kihau zel va, na manager ei na zahtak ding ahi. Ni khat ni ciah hi na nasepna kha hong poimawh mahmah ding, na tawp het lo dih. Mi mu zo lo ahi ka ci. I cin ka ho, ka ho a tawp tawh in hong sem tawh in a mi gilo. I tu ngaisapte hong gilo le zong kha ei zong kigilo mei maw. Mi zong thah bang ki ut mei phial in huci bang. Hong sem toto in mi hoih manager hong pang toto in tuni i gam a hong buai tawh Lamka lam vel a kiposting nate bang nei thei in hun sawt ta lut le zong bank a loan lai ci hi. A dan a dun hi a tam ahi. Tun Pasian nungzui zong, Jesu Khrist nungzui zong, Pasian in a tapa ang pia Calvary Cross ah nang le kei a dingin a hong sia. A hong sia mah i gintak leh vangam lut ding ahi. Hu tawh bangah i gintak zo ciangah i zuih dih. Siangthona lamah ham le pau a, neh le dawn ah, i lung i ngaihtuahnate i zuih dih tampi um in, hu khu zia khu Jesu in kei nang zui dih leh nang le nang na ki-deny dih, na kinelhsiah dih, na cross pua nang zui dih a cihna santak khu gentheih, Jesu nungzuih ci hi gentheih thuahna ahi a. Setan nungzuih kici cu nopsahna hi, ni leng a tawp kha sihna hi. Hu tawh bangbang aman zong haksatna gentheihna kha hong thuah toto in tuni hih inn building ci mei ni. Pasian zalin, Pasian hehpihna tawh hospital ah damlohnate bangmah om loin, kietkolna tua tate zite om lo, hihte bawk hong lamkhia thei a. Tunin a khoi a bang hi zong leh Jesu Khrist a hong kumna san hi. Inn hoih pipi a lak a lak a kawlkawl a lama hu sunga tenga i hunte, i dam sung nite, hun tomsa khat i neihte zah a leitung hinkhua huci dana um ding cih hi Pasian in Jesu Khrist in ang ziltir ahi si a. I hausaknate khu Pasian thupi nadinga i zah ding ahi cih hi ahi a. Tuni-in Gigin le Gikim hih tawh bang in hong lamkhiat theihna hi. Bank of Baroda ka sepna uh, kei zong kum 30 val sem ka hi a, India gamah Ahmedabad te, Mumbai te, Lucknow, Allahabad te, Calcutta, Delhi te ah, North East te cu soi lo, a bawna North East ka om sa nang i nei a, hucin hong sem toto in Assistant General Manager te bangah promotion hong mu in, a promotion a banbanah hong to zel ahi a, ute haw zong kum 30 lamin sep cia hi, kingep kipeih nawn lo in, interview te le bangte zong va tel nawn lo ni cin i retirement te hong kila to in, Nehru Marg ah hong inn hong lam le gambuai nang lam a tuni hi ci. Hiah i kimkhawm thei va, Gigin in zong inn hong lam thei a, a khoi a bang hi le tuni a hih inn lamna tawh kisai a kang gen ut hi. Solomon kici hi, a zaw in zong a Pa Hau Lian tawh Kham Khan Lun te in a thumna ka va neihna va dam lo a gila suang om ahi a, thumsana ka va neihna va ka va gen zo ta. Lengte bu 1-na, bung 3-na, tang 1 a pat a tang 14, 18 tan i sim a hi leh, Pasian in Solomon a gualzawl dan, a pate si bei ta, amah kum 20 pha, a upa a sanggampa Absalom in leng hihna la a sawm in kiphin in, Nathan le a zinu Bathsheba maw, Solomon nu, David nu in kha, nang leng bang khat na la dih cin, huci in thau hong luh in leng ang la leh, kum 20 mi co ahi, ang la ciangin bang e, kei naupang ka hi in Mangpa Pasian hong malsawm ta hen. Amen. Thumna hong nei ning. A kidanglam ngei lo, vana om ka bia uh ka bel uh, ka Pa uh Pasian lungsiatna tul lo a hong lungsiat. Aw Jehovah, na Lai Siangtho na Bible in Exodus bung 3, tang 6-na le tang 15-na ah, nang Abraham le Isaac le Jacob Pasian na hi cin a na gen ahi. Khrist min in ka hong thum hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ci a, hun zi ai na man sa ding hi. Nei lo kei le ka innkuante, ka phu lo Mangpa na gualzawlna. Hih zong mite bang na hing pansa, na gualzawlna bang kipa ung e. Mangpa na hoihna le khuatuahna, zing in lo sua bang a hing thah se, sihtui bang damtia in a luang. Ka phu lo Mangpa na gualzawlna. Ka Mangpa hoihna in a hing lamsa, daikil kala mi na le um. Hun mual liamsate ka ngaihsut ciang, ei siami Mangpa na hingpuina. Mangpa na hoihna le khuatuahna, zing ni lo sua bang a hing thah zel, sihtui bang damtia in a luang. Ka phu lo Mangpa na gualzawlna. Tasak bang lungkham a ka um zongin, ngilsih vang Mangpa na hoihnate, nang puina ka theisiam lo zong un, ko hoihna ding lem na gel hi zong. Mangpana hoihna le khuatuahna, zing ni no sua bang a hing thah zel. Sihtui bang damdiai in a luang. Ka phu lo uh Mangpa na gualzawhna. Mangpa thupina tang ta hen. Halleluiah. Amen. Mangpa hoih a, Mangpa pha a. Tunin ka tute, Mangpun le Pi Kim in, i nawi takte lamkhia in, i nawnna hing kalsuan, u le nau, nu le pa, lawm le gualte, masan, Mangpa min cibai in bawl ing ei. Ka tute uh ci ding a, zan khum inte, unau teng in, a pute cing lo hat lo in um ma na nu leng ang it ua, a kamsiam ua, a pute. Tunin a pute lam bangah sau lo ka ngen phot ding a, ka pu Tuang Za Ne tate, ka papi Hen Khua Zam a na hi a, a banah Thang Khua Lam, a banah tua inn nei pa nu, ka ni Ning Ngai a na hi a, a banah kei pa Hen Khua Sei ahi a, a banah ka pa Neng Thang Khua Lam ahi uh hi. Tua banah ka papi Hen Khua Zam tate, U Ne Kham le U Hau Suan a kia ding a, tuni in ka tute i gan zia in phai a va tung ua. Phai a patsan a hing tun un zong a pute a nei a lam zawsam pi um lo, a kamsiam zong pi um lo in a delh zo zong kam si ua hi na le tuni in ka tute bang bang bawl hen lan a nop ni a za ni ua ang mang hi si ua, ang it ua, ka tute hoihna hi ka gen seng si a. Tua zia in tuni in gen ding tampi zong ka thei tuan si a. Bangteng hi leh hih inn tha a lamna tungtawn ua lungsim tha, i tuahna tha, inn sung nuam hong siam ta uh leh ci hi ka gen ut khat hi vanin. Bangteng hi leh en sa gen ten zong a na gen ta a. Bangkim ah Pasian i pansa a, Pasian i kimakaihsa lo leh bangmah eima bawl theihna bangtan kitung zo lo hi ci a tha dan kei lei uh ka ut a. Tua zia in i sek mi bawl ah a nop a ha ah Mangpa mah kalsuan in ama bulbawl in ama bel po lei Mangpa in ka samsah lo a, in kipialsah lo ding ahi ci hi a tha dan kei lei ka ut a. A dang gen tampi zong ka thei tuan si a, gen ngai lo hi tawh, gen khial, gen val, a val le ngai tam val kan zo bang i pang e. Kipak e, pute a panin deihsakna, pahtawina, ci deih mah ci tengte ngaikhiat in om a lungdam huai sa. Tun a banah hun awng ci hi in, denin zong tanute in zong hun ngen in, tua le bial pastor in zong hun ngen in. Hih mi hun ah hi kam khat kam nih gen ut teng hi nang kilah pai dih uh ahi ci hi kang theihsa masa ding cin, a masa pen dingin bial masa vang e. Inn neinu hi, inn neinu le inn neipa ci bai e. Lamkhat lamah inn neinu in tuang ci a, tuang cihna zia hi leh a nu a kipat a, a nu pute ka na hihna tungtawn a kipat a, Ama nong pu ang ci suahsuah hi a, langkhat lam ah lah ka nu phal nu zong hi kia ta leuleu maw. In nu phal ahihna tawh, tu hihna tawh ama na kop, ka kikop tua hi mai vanin, phai a kipanin ang galtai un hi. Hoih ci dei mah lungsim ngaihtuahna khat ka na nei a. Inn mun bangmah a nei uh ai leh inn zong hong lamte sam deuh hi ciang un leh, inn ang lam ciang un leh bang ka pia aw ci ka lungsim ka ngaihtuah a. Tua mi ka ngaihtuahna pumpum in ama nun zong, pu, inn ka lam zawzaw ciang a pu, nang bawl ding khat uh bang pu ang ci. Ken zong kang bawl ding khat cawcawh om lo, tampi khat om hi leh zong tampi khat ang bawl zo lo ding ka ciang leh kang bawl zo sak khat, kang bawl zo sunsun khat a kang bawl ding ahi ka ci leh amah hi ven, hi ven a ci a. Huci hi Setgual ah zong group khat kang hi kiau a, Setgual ah inn totna group khat kang hi kiau leh a inn uh ka tot uh leh a inn uh ka tot mi ta un, inn lam ding ka hi hi, ka inn lam zozo ciang leh nang silh pia ding pen kum mangngilh silh na vate maw ci, amah zong mi frame maw, mangngilh silh na vate maw ang ci kei lo, mangngilh lo ve, mangngilh lo ve ka ci a. Hucin hi khatvei ni zingkalin, khatvei ni zingkalin program bang na ci bawl gawt ahi ci a. A inn uah ka va hawh, ka va dok leh, kei a dongpa pen tu nang program hong draft lo hong ci ta maw. A draft pen hong draft bangin hi leh zong correction bangmah na na bawl thei, na na bawl uh zong hong ngai bai thei ding. Huciang leh hun tang dingte bang ding tengteng tu nomah na bawl na, na kisai zing deuh hi ka ci a, huciang ka bawlpia. Ka bawlpia zo a kang pei leh inn mai kia ka tung leh, Pu Lian ang ci a, hoih ka ci leh, mangngilh silh nate maw ang ci kia. Aman ang ci masang a, ang ci huk ang ci masang a, ko gel nupa pen cu nita a kipat a buai ta, ama gen masang a buai ta. Hoih khuk pen pe ding. Inn a ka it uh leh, taubel cu tam maw? Ei bang a ko zong mi a pat a ka mu ciang a presentation, presented by maw? A kigelh ngen tang a bai a bai a dim ngen tang ci bai a. Ahi ciang a khu, ko gel nupa zong ka kingaihtuah uh leh a tha lei vai ka ci uh leh lah, hih teng a hih zat pi um a, bang bawl a, hihte zong a tha ngen tang uh leh ka ci uh leh, bang a leh huk pen pai ci bawl te de ka ci leh ka lawinu in a draft dan ding khat ngaihtuah vai, gel tha vai a ci. A draft ding zong a tuam a, a draft ding zong hing thei sam lo maw. Ahi ciang a kei zong, amah tawh kihun giap ding khat hawl vai ci a. Amah tawh kihun giap ding khat tam hawl. Kan tawi hi lo, tua mi pe ding a hing ding ka hu. Tua mi in a lamna uh tungtawn a kipat a leh, tu ahi na leh, nuphal ahi na tungtawn va ka kipahpih etsakna in, tua mi taubel hong pe vangin ka lawinu zong hong ding hen la, ka ni un hong pe vangin amau gel nupa hong ding hen la, hih teng ah numeite kipe ding hi mawhna leh amau inn sung ahi lo ciang a, amau min kigel thei kia te leuleu lo. Huzia presented to Pa Zam Kho Gin Lun Lua by Upa Dong Za Lian and family. Ca ka gel lo ko. Wale. Hong, hun hong ina maw? Lungdam hong sa a, tuni. Sa, tua la deng yam ka sa kia ding sa ko na. Hih bang hun hoih Pasian hong pia hi, kipahhuai sa. Ga huai le hi guang cu di le kilawm in. Tu gente kinaw di, ci bang hi gen ut um sim veve ciangin hi. Gen gawpgawp vai in. Tutung himi inn in kibawl tungtawn a ka lungsim ang kilo hi, point neu khat a om a. Gen vangin 1997 buai lai in hi, phai ah ang taito uh a, kham a nei lo uh a. 2023 galin Lamka lam ang tai kei uh a, inn a nei lo uh a. Amau khialkhial a hi gal um phattuampi ding om sia. Hoih deuh in kingaihtuah uh le hi pianthak theihna hi ci hi. Tunin a thain ko Ginte innkuan tungah kigen uh a, Pasian lam nai theihna lam taktak hi ci hi. Tunin gel thau le ci hi, tunin kigen uh ahi. Tampi va gen lei zong lut tuan lo dih hi manin hi. Tengah hun sa vai in, bawl thei dang bangmah zong kinei sia, bangbang i tawi uh e, sanggam teng pei un lan, na tawi tawi ung pia uh le. Point nih ka gen khuh, pai deuh a, a kimel ci thei uh le, piantha theihna uh. Taubel bang di ci dei, taubel, taubel ci ci ni uh. Ui, lamang ding, lamang. Lamang ding. Khawm lai, khawm lai. Lam in in bole. A bang, a bang hi le. Van pe zo nan le, teng khat teng ning gen den lai vang. Ko Kim te nupa hi. Midang tawh kibah lohna khat uh kang gen ding a. A nei lo ni uh a zong hi lungkham va te lo hi cia. Hing mial mual thei. Ko Kim hi Jehovah Jireh hing ci va zut van. Ahi vang a cia a lungkham a midang bang a ngui ngiat mu ci mawngmawng lo lamdang na khat hi. Ko Gin la khawsa va te lo. A dawn dan a kidawn mial mual. Ahi vang a Pasian in lampi uh puipui mi maw. Patual in a gen dan deuh ahi. A Pasian in lampi uh hon pia in cia. Gualzo nai cia dong toto thei uh hi. A innsung uh lamdang na khat hi. Tua zia hi, himi innsung hi sin lam, innsung lamdang hi ci hi. Tuni kan gen uh da, Patual tawh a kisuh khau hi. A hamphatna, a hamphat dan uh. Lam 1997 buai a pat ahi cia. A innsung aw lam kidua to, kidua to, kidua to in tua hi. Amau inn mun mahmah, amau inn lamsa mahmah hi keng thei hi uh a. Amau tung ahi. Kipa thu ka gen banah, Pasian kung kipa thu i gen a, tua le, ana sawmdawltu Patual tung mahmah hi, kipa huai ka sa, tua nian. Hita, a panin hing kingaihtuah vengveng uh hen lan. Maban ah hi dawn dingte, dawn lo dingte ci hi in kei sem uh leh ci hi. Tuni a i gen ahi, lungdam ing e. Kei zong kam khat kam nih kam gen vut a, kei ka hi a, an neu ka hi a. Tuni hunte ka ngaihtuah ciangin thupi ka sa a, Mangpa hingpui dan zong lamdang ka sa a, laphuahtu in Mangpa lemguat dan kon a thei zo diai a cih mah bangin hun peisate ah, ko Ginte innkuan hi, phai-ah sihna guamte a dingin lungkham mangbang bei dongin um mah nan leh Mangpa hoihna tawh hingpui tungin a hun a nite hing peito in tuni a in hi ci bang, thupi tah mi a dingin bangmah hi sih leh zong ei a dinga i tam gual loh i phu lo hing pia Pasian kungah kipahthu ka tut masa a, a hun themno khat kang gen uh na lai a, phai-ah hi, kema a op laite un meltheih bangzah e khatte zong a um a, amaute in ang thawn ciangin a haksat dan uh, a beidong dan uh, a lungkham dan uh a gen a, ko Kim tawh ni teng in ka kiphone uh a, aman hi lungkhamna khat vei zong a gen kha si a, Pasian a muang cih zong ka thei a, etton tak zong ka sa a, ka kipak mahmah mai a. Hi leh zong ka tapa Za Min Thang Shillong a um pa in, khatvei ka nupi tawh ka kiho leh, ka kiho laitak in kun, Khup Bawi ham ka za a, nu, an ka tang zo nawn si a cih leh, ka hi tuite ang puan in ka phone te zong ka ham thei nawn si a, ka phone ka koih a ka kap hi a ci a, hong i lai, a lai un hi. Kei sangin zong ka tate in a pon a ciat a, Zam Bawi hi in, Hia Topa, Pau Bawi hi in, Thang Suan Sang hi in, Za Min Thang hi leh, ka pon a ciat bua hi leh zong ko a dang tengin bawl theih ka nei si ua. Sang Bawi ka tapa a, amah a sumna nei pen in hi. Nupi, ticket hing la vang hoi tengah na ut ei, Delhi na ut ei, Shillong na ut ei, Calcutta na ut ei a ci leh, a nupi hi a sa i sim lai a maw. Sang tun hing la sa le cin zong ka pei kit nang um lo ding a ci a. Nupi lungkham mawngmawng sin na pei kit nang uh zong la vang a ci in a nupi in hi Lamka lam ah ka ut a ci a, hu ciangin Sangbawi in zong a sap pa uh, a omna uh, a sap lian pen pa uh phone nangin nambalte ka hawl a, mun khat mun nih a ka hawl le ka mu a, sap pa uh ka phone a, sap pa uh min zong a gen a maw, Thahlote a ci a, a sap pa un na lungkham nawn sin, ko kawm ang tung a ang tunna le na pa liante ko Lamka tung teitei yo hi, Kangpokpi lam a te hi khat ni ka in ang suh buai, Lamka lam a ka thah pai dih uh a ci a. Hu ciangin Sangbawi nang phone kit a, antang nu na tam lei in len, ka nupite ha nih ha thum na om khawm un len. I hu ciangin amaute zong i a tawlte uh hing dam van in, ka papi zong lawh nei uh khat nei, Dimhau pasal zong lawh nei uh khat nei ahi a. I inn sap bawl vau cin na muh loh uh leh i inn tung lam chaksang hing bawl vang a ci a. I le zong hu teng tawh ka kiho uh a, ang pei ni un ang to kim zong a buai hi ding a, ang phone si a. Sangbawi in a sap pa un ang phone kit a, Lamka lam a teng pei bei ta e, tu na lung a kim tai ang ci a, nu a na dawn un ang ci a. Kei zong kha khat in ka buai a. Sangbawi tan ka va dawn dih uh la ka cih leh, Moirang tan a ci a. Kei zong sang si di thotho hi leng zong, Meiteite khut a si ut nai si ngei, kei zong ka eng tho na. Hi cin, aman zong ang ho na khu ang eng ho cih ka thei a, kei zong. Ui, na man zong nu hi lo, Tuibuang field tan ahi hi. Hua pat a, a la di um lote, KKL te, YPA te na la di un, ka nupite na na la di uh a ci a, hu ciangin Pau Bawi ka Zam Bawi ka phone a ka va dawn uh a, hong ma in hi. Kei zong kha khat in a nupi ka phone a, nang tung leh Pau Bawi ka ci leh, nang tung di ta a ci a. An ka na huan ngai lo di maw ka ci leh, an hing bawi na huan ta a ci a. A hoih ve maw cin ka kisa uh a, ka tun uh leh kiheh simin kitun tuah in. Thang Bawi pen lam gei a na ding velvol a, ka ma pau Thang Bawi maw. Hih mi teng kang getna hi Thang Bawi te nupa a thei mahmah mai ua. Ko sawm dawl di teng a dawl ua maw. Zia in Thang Bawi te tungah ka kipak mahmah mai a, hih mi inn mun kipat zia zong kam khat kam nih ka gen ut a. Hih mi inn mun hing kipat zia zong Thang Bawi in inn mun zuah i cih ciangah kei zong inn mun lo mun na zuahsa ka hih ciah i poimawh zia a kizuahzual in, Thang Bawi in ama sum e mi sum e a la in a neisa zual in, tau gente min a. Hih mi inn mun pa ta um ahi ciah hing hum hi a pat a law nang la un. Hih innte ang lam un. Karite zong lei zo na lai, a banah a sungah a van dite zong lei zo na lai maw, Pasian gualzawlna. Hih mi inn mun kipatna Thang Bawi zia ahi ka ci ut a, Thang Bawi te nupa hi a khel mahmah mai ua. Tau gente inn sung get lo, ko inn sung na son a zong, bang e. A poimawh ciah, thugen a tapa ka pen zah a ka zah uh. A poimawh leh, tanu zah a sawltawl a ka zah uh maw. Tua ciah Hing Bawi te nupa in a tua min zong ang khen tuan si ua. A nute hi kibang ciah ding it dan kibangin ang it ua a tung ua ka kipak mahmah mai a tu in, a masa in Thang Bawi te ko sawm nawl ding teng le ko gen thei ding teng, ding gen thei ding masa Thang Bawi te uh ci mi inn mun kipatna zong Thang Bawi te hi a, amau zong inn mun hu ah i pam lam a nei ni baw a pa ta um lo hi a, hu mi zua in ko pen Pau Kim tawh ko gel kikal a thugu um lo. Mo bang a ki-en lo, unau bang a ki-en. Ka tate uh inn sung thu thei lo zong ko gel kithei maw. Hu inn mun a zaw un Thang Bawi a ka sang uh a ci a, a met pia lo maw ka ci leh, pia lo a ci a maw. Hi ci dan in kan kiho ua tun Thang Bawi te nupa, Thang Bawi um lo e hong ding le Thang Bawi tawh hong ding hong he puan khat tua tua silhsa ni amau gel tua ka kipahna thupi a maw, ko sep di tang tengteng amau gel sep ahi a. Bawi, ka bawinu um lo e, bawinu. Khut beh thei. Puan lum zong ka nei tho a maw, hi le zong, kipa etsahna, thangsuah puan kipahna, gualzawhna Keng kham ko. Hi a, sepna khat tawh bo a gualzo lau. Gualzo a um ding a ka deihsah zia a zong tuni a kan suah kuan ka sepsah ding e hun e. Hu ciangin a nupi tawh papi zong in hi ci bang. Dena a kumang get dih ka sa mahmah mai a, a kumang in ka get dih teng a gen a. Ku get dih tampi ka nei a, hi le zong hunte ka et ciangin maw. Bang e ka get dih teng ka cancel ci ta ve. In, okay, tua in ka honna uh ka kipapi et sa nangin ka kin zong kuan tak pe bangin bel khat tawh. Phai ah bel, tau bel tampi a nei lua hi le zong a sung a sa kihuan lo maw. A tute uh hi lampi ve om hi cia, a tute in kikawm zo lo. Kei zozo ahi a, a bei mun pen. Tuni teng a cu a tu a tate uh in a kawm om ciang a, a saguanna maw. Aw, tampi khat na thei hi. Guang zu ta ta ve. Pahoi a, Mangpa hoihna zang zo a, tuni hun hoih tak tanga Pa Zang Khua Gin te innkuan in Pasian gualzawhna a tang uh a kipapi ding a zal zo thei a, mi zate pei khawm ziang a masa in i biak Pasian min ka phat masa hi. Kei hattuam lam tawh kisai a ding ka hi a, tuni innkuan honna program hattuam mi le sa hi mah nan le zong hattuam in program a siam hi lo a, inn dawng ka vai a amau a siam hi na tawl a, hi nan le zong hattuam mi le sate cialna ang bawl dungzui in hattuam in dan le dun kinei in, tua dan le dun dungzui in inn lam tha zote hattuam program bawl nai sih nan le cialna ang bawl le dangka 500 a panpih ding hi ci. Hi na tawh, min a dingin, envelope zong nai sese lo in, a sum zat zong gen khia ta ka hih ciangin, a sum in hi cin, Pa Zang Khua Gin te nupa hattuam in kithuahpihna dangka 500. Hun kan zong e. Sungpi man hi ve le. Mama maya. Zang Khua Gin te nupa in, a kumang in a gen ta, a phai a khuasang ta in, inn hoih takte a bawl lam zong kithei lo in, tuni a honna mi zate ang ciah hi, Pasian zal ahi ci theihpih vai in, tua zia in mihingte in Mangpa in a lam lo dan a lam mite a hahkhuan ahi ci Lai Siangtho a gen banga, tuni a Pasian min a kihong uh amaute in a mangngilh lo dingin, thei le ci gen uh hi a, kikim hi a gen a, kikim hi mi nop ta ahi a, a nuisia uh suau a, a ut uh gen mi ahi a, a kipahhuai a. Ci in a tangzaten gen va phai a om dai zong, kim bang na ci huai le, bang na ci tai ei ka ci ai le. Ka le aw ka Mary pian tawh ka tai man ve le maw ci nui khawkhaw mai. Sepaite kem a. Ka le aw i dial khat zong i puanten khat zong kizam man lo a. I ten penpen tawh i nasepna, i anhuannate tawh kitai in, nungtai thei kia la hi nawn lo, va la thei kia la hi nawn lo, a ci a, a ci in, Patual in a gen mah bangin, mi vangpha, vangsiatna la a, vangphatna a tang uh hi. Mi tamzaten pawi in zong lam zo lo a, a sing di zong sutuah zo lo a, amau hi ci dan a, inn thupi tak mai a lamte uh ka ngaihtuah ciangin le, a design zong a hoih a, a mistite zong a siam penpente zong a la hi vau in, a kipahpih huai mahmah mai a. Tulai inn lamte hi a tuamtuam a tuamtuam ahi a, tua zia in amau a teng dingte zong kipahpih a huai a, Pasian zau kawm le Pasian bang kawm a, a innte uh a kep to zel ding uh hi ci kei a mawh in, ka gen hen lan, tunin kikim hi Daizang a, ka pi uh le ka pu uh na dam lai a, Nu Niang in, naute nang na ha ding ahi a ci a, a ci-in hi, kikim ka na ha uh hi a, tunin inn neipa bang Zang Khua Gin bang, ka pu ngawingawng ahi a, ka pianna ka pute mun lote ahi a, tua ziang pu zong ahi a, ka mapa uh zong ahi a, midang um lo. Ka ut le zong tanu a pang thei, ka ut le zong pu a pang thei ka hi va. Tua zia in amau gel nupa hi mi mawlmawl hi sia hi le zong, tuni a ka thei, ka gen ut khat ahi le, a zite uh un kikem a um a, mahmah na um a, a zite uh pen siangsiang na zite uh tho tei na a, vai teng sai le in thupipi mahmah in zong a tapa zal a inn sawmpi a lam ahi a. Tua zia in tuni na pasalte uh thu zong gen thei lo, zong ding ngam lo mai thei uh hi a, zang ka ti ni le, hau lian hong ni le ka ti ni le, ding mun la te la dingin amau unau hi thu zong na gen kha sia kikim in, Aizawl a va thugente bang a gen le a kinui lum dede hi a, Lusei hang a thu bang ka va gen a ci a, a ding dil a um lo ahi ciangin le a naupa uh sina a kipathute va gen ahi a. Tua zia in kei zong kipak manin, sil khat bel, bel khat bel pia vangin bel tampi khat kinei hi ca, dong lian a gen banga zong kithak zo sem lo hi a, a ki-at zong um, maikal a kigial zong um ho ci-in, maikal. Tuni a bel penpen tampi khat ca mi a kipiapia, kipiapia le, bel kici mawngmawng a khup a khup ai ta. Na kisang in innkuan lo sia na kipia, na kipia tua kong pia di bawi nun tua hen ban. Kipak ten sang sa baun a kigial zong hi in zong kizang lo hi ca, kikoih ngeng ngawng ahi a. Tua zia in amau zong kipak tang sangsa ding un Pasian gualzawlna tanna, Pasian in upa in a hon a zahtak ding uh ci hi kang gen lo hi e. Nia sim lo sim va te lo in, hiah pe khawm ni. Tanute. Bata, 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 bading to, bading to, ani kia. Sawt gen seven. Lungdam huai ka sa. Hato, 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 hato. Tuni hi i ngaihtuah le hi ca, Pu Zo in hi ang gen zo ta a. Meitei gal uh hi ute tawh tenkhawm theihna hun hoih tak ahi a, ko a ding zong hi. Kei hi, hih min sung a ding a ka nupi ka hi a. Gal um sih leh ka pute hi phai lang in a ka kawm ding uh ahi a. Tun hi nai deuh khat a kikawm ding thei ta ziau hi. Meitei gal in thupha tangin ka ci uh la. Mi tampi na sim a nan lei zong tuni hun te a mi gal tai a, tuni tan a vakvai tamtakte om na lai. Ahi na tunin ka pute in gualzawlna, Pasian gualzawlna teng tang a, hih mi mun a inn ci bang teng tung ding a, tuni a Pasian min a hon a na tung ahi. Thupi ka sa, kipahpih huai ka sa. I zani hun vel a ka kisingsakna uh zong hi, a kitak a pen tu ko gel a buai ka buai a, inn neipa hi inn kot hong gei na kam khat zong a het lo. Kei lo nga to ha mahmah tung le la, ama thu a hih bang a gen thei le lo in kilawm sim bang in a om a. Tua le me pen bawngsa zong om, voksa zong om. Nei nei ne thei. Lei le van le sung a sil bangkim siam, zing ka biak van Pasian, ka dam le te nang tangsa. Ni pha, hun pha te nang pia tunin, Pa Zam Kho Gin le Nu Tu Gim ten, Pa Pasian, hun sawt ta pia in, a te na bawl. A hau a hon a vai gol te Pa Pasian, tuni a zang te nang ko yin kipa tun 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 hi. Amen. Pa Pasian, tuni ka vai gol te Pa Pasian, ko la pa sa to ta na. Subuai tu ta tu lo Pa Pasian. Mutai. An hawm na ding mun neu e maw? Na ca pei di ci dan deuh maw? Ok. Na puang lo le da ca lom tang pin. Hong dua le bang e. A puan a huan ui. Hi lamah bangsa. Bawngsa. Ok. Hi la. A hu lai kihuan ni maw kici. Hua lamah, hua lamah mi nusa nawn si ve ua. Tua la pat, tua la pat. Ol ol in, ol ol in, line khat in. Buang ni, tum khat, nga ni. Buang tawm, kilo da ni. Inn sungah. Ka Khuabuaite, Neicingte room ding. Nuam zel e. Room uh neu ta. Van kikoih kim nai lo neu ta. Tanute mahmah buai e. Nauten en ut vau kiban la. Hih khu na paginte room ding, na nukimte room ding. Lamah. A pen khu kitchen. I pia pia. Hih Thak Min Lun room. Chahsang a pat a, inn mailam pawtna zong om. Inn sia lamah, inn sia lamah nop zaizai hi. Ha? Maw cia. Mang koi ma. Khawm ma sa.